Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan apuring at taga Ilocos Norte. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Domilin Miguel, Owel Valiente, Jinky Michael, Jasmine Rivera, Mark Joseph Albayalde, ken William Bolosan Sr. Happy birthday kani ading ko Jeremy Castro, Tipindangan 2nd, Kamiling Tarlac, from Jocelyn Castro. Tatang ko ani Herman Ayon dita Magsingal Ilocos Sur, from Shamie Rose Ayon. Makablaawan pa da Angel Andre, Erwin, kanila kay ko William Bautista, ti Kabarwan Ilocos Sur, from Chris Bautista. Kastamot ta makablaawan ni Jemar Pimentel, kastamot ti amin agagayam tayo di tapong tao dashcam and car accessories a masarakan di Longlong Pinsaw proper. Isu da Sheena Kaligtan, Nicole Labnas, Ivana Bukat, Jemima Kaligtan, ken Shayan Berto. Kastamoten da Billy ken Manny. Shout out pa kada Maria Aida Yaon, Josephine Habel, Red Moon, Melanie Rumbawa, ken Boat Mary Jane. Kabagyak tita Cervantes Ilocos Sur, ken Mountain Province, ti Select Mangultong Family, kastamot ni Bongbong from Carcel. Happy birthday kani ading ko, Arod. Shout out pa kada Jane ken Ruby dito'y Hong Kong. Madriaga Kabatuan Family iti Eden San Manuel Isabela from Jonah Madriaga.
Shout out kadagiti kapamilya kan amin agagayem ko from Lolita, Maganay. Shout out pa kanila kay ko Dante Velasquez, anak ko ani Dave Nathaniel, Princess, kan pamilyana iti Germany from Imelda Velasquez. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Puring. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Ilingad naklaangan itinagan a Puring. May sa akon as senior citizen. Ngam ipalubos mo kuma nga awagan kalatan iti manang kas nakairwamanan nga awag kan ka dagiti dumdumngag. Narigat ti panagbiag mi. Ngam na ikagumaan mi ana pagturpos ti may sa nga anak mi nga ilingad talaangan itinagan a Marco. Adamot basit pensyon nila kay ko nga iso ti us-usaran mi iti inaldaw kan adapay mat nabati a basit atalon mi tanaila ko min dagiti dadduma tapno masuportaran mi laeng ti panagadal ni Marco nga anak mi. Sapay ko mamanang tamapili mat a maidrama ti padas ko taamo ka makaibati iti adal kadagiti dumdumngag. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Nasa pamut arimwar tayo anak ta, Puring. Sa tinoy at ipapananda. Bapan nakanusok na lantay nagaplayan na iti trabaho. Barang maala ijay kat makarugimot nga ang trabaho. Kastagayam. Among Puring. Jaklan ni namnama ang mapagturpusta ni Marco nga anak ta. Kasla kaano laang day di panawon na kastaunay arigat ta amang paadal kan kuana. Ay, wan nga Rodziano. Makaangas tan itin alukay. Nang runa kat agberbirok mo tan iti trabaho na. Amo ka makatulong ton kadata, lakay. Sapay kumaa, tanay. Dandanin na ibus amin asolar tayo anay laklako gapo iti panagadal na. Daytay lasang kabasit at halon tayong tinabatay. San abale, lakay. Amo nga amo amin ni Marco dagiti sakripisyo ta para ken kuana. Ita, nakaturpusan. Sapay la ko mga round, tama kastrak matan iti trabaho. Tapno mapadasa na mataagsapol iti bukod na akwarta. Sapay ko mga road, Tiano. Kanayon ko nga ikararagday ta. Kumusta nga iti panagbirok mo iti trabaho, anak ko? Narabyan ka man? Makatrabaho ako, nanang. Naawat ako iti nagaplayak. Ay na, maragsakan kami para ken ka, anak ko. Kamaudyanan na. Mananam munti bunga ti mano atawin a panagadal mo. Kat masubadak tumot tanti ado arigat yun ang paadal kanyak, nanang. Dandani na ungaw amin na sular tayo gapo kanyak. Ay di mo panunutan day ta, anak ko. Obligasyon mikas naganak apagadalan da ka. Ita, nakaturpus kan. Kat ikarikmat, nanang. Saan tayo itong nagrigat akas idi? Ada akong nagtrabaho para kada tayo. Agyaman na anak ko. Sapay ko ba, tasaan kanto nga agbalew? Nanang, at ito muna sweldo. Para kada kayo dito eh. Ha? Nay, apay ngaitad mo kada kami dayta, Marcaw. Nagbanugam dayta, iso akwartam dayta, anak ko. Huwag nga agpaiso, anak ko. Para ken ka dayta.
Kaya't ko maramanan niyo ti umuna asweldok nanang. Tatang, di kay agdanag. Taada na bating allowance ko. Gumatang kayo kadagiti kasapulan tayo diti balay. Ken, gumatang kayo mo't iti para kada kayo kan ni tatang, nanang. Sigurado ka, anak ko? Wen nanang. Ay na, agyaman kami nga rod no kasta Markaw. Gatangan nyo dagiti amin na kayat yo, tatang. Nanang, dagiti agas mo, tatang. Tani, narigat na aglangan kang agtumar. Ay, uwan, anak ko. Kat agyaman kami banan. Poreng, nagsingput talaga ni Marco nga anak ta. Wen nga Rodziano, adapay kat panagbain ko ta isumot ti kas lamang bibiyag kadata. Isumot nga minti kayat na. Amo na siguro asaan nga umdas ti pensyon kao. Kan saan pa'y matapa nag-aapit ijay talawn. Ayun gayam, nagatang kung dagiti agas mo, kas imbilin di anak ta. Gimatang akmeten ka dagiti kasapulan diti balay, kan dagiti paborito amakan ni Marco. Masapula na sustansya kanayon ti ipaunag na ataraon, tama banbanog iti trabaho na. Ay, nasayat nga ron ano kasta Poreng. Kahit ikararagta, akanayon kumatarabayan ti Diyos ni Marcaw. Mala, maturog tamat-tentan eh. Rabi na yan, bakay? Ilanad ko iti damo apasat ti surat ko manang Emmy na ikaradap mi a pinagturpos ti anak mi iti kolehyo. Saan mi nga min akayat a mapasaran na ti rigat a napasaran mi nga agasawa. Kat saan kami anapaay. Taapaman a nakaturpos, nakabirok adagos iti panggadan na, kat ison tinang supsuporta kada kami iti asawak. Ada nga min sakit ti asawak, kat ada maintenance na amasapol amagatang iti binulan, kat makatultulong moten ti anak mi. Naglabas pa iti aldaw, nagtultuloy nga rod ti kinasaya at ti anak mi manang, agingga iti maysa nga aldaw. Tatang, nanang, anda ko maibagak kada kayo. Anya da ita anak ko. Bala, ibaga mon Marcaw ta dumdum kami kaninanang mau. Napagnuman mi ngamin kanileya ngagkalay sa kamin. Panawan mo't siguro na mangbukol kami iti bukod mi a pamilya. Kasta aya anak ko. Katanda ka na kayo dahi ta, Marcaw. Agpada kayo mo't nga dan natalgad at trabaho na. Tatang, saan kami nga agbalin at tubang iti anyaman a plano yu iti kaayan ayat mo anak ko. No, anya ti amo yu anasaya ta para kada kayo. Aramidin yaw. Agyaman ak nga rin no kasta nanang. Tatang, kaano nga iti plano yung agkalay sa anak ka? Iti kabita na panahon, tatang. Simple lang ti kaya't may akalay sa. Di napatag, mabindisyonan ti panagdan namin. Ay katan nasaya at ano kasta anak ko. Sige nga ron, Marcaw.
At na kami laeng dito'y nakasuporta kada kayo, anak ko. Agyaman tatang, nanang. Senti kalay sa dagiti ubeng, pureng. Wen nga rod, nasaya at mautta isumutlaang titurungan da. Anya nga tati plano da ika. Anyat kayat mo asawan siya now. Sa dino nga tati pagnaudan da. Kayat nga ta niliya manugang tati ag naad dito'y balay, akabalay na ta. Ay, day tantidyak ang mulakay. Sapay kumaa, taag na adapay laang ditoy. Sigurado ang maikawatan to no bilang lumasin da iti pagnaudan. Naku namaon, agamawan ti maaramidan taan o kastaman bilang ti kayat da, pureng. Narigat mat apilitan ta idang agnaad dito'y puder ta. Ayawan nga rod Sa bali at talagan, no dan asawa ti anak, taisudan ti matulok iti kayat da mapasamak. Katurayin tangarod anyan to ti desisyon da. Aywan, kaano aya ti panagsublida manipod iti lugar daliya. Kalpasan kadumot ti doa nga aldaw, danton serek da iti trabaho da. Bala, orayin tangarod ida, tapno maamuan ta no anya ti desisyon da nga agasawa. Ay naimbag ta si magbut kayo, Leia, Marco. Kumusta mat nga iti panagbakasyon nyo iti lugar dalaya, Marco? Nasayat matatang. Impagarop nga ron dagiti dadakkel ko, no sumurot kayo kada kami, nanang, tatang. Ay nakababain mo't Leia balasang ko. Ang madantulat ta siguro gundaway ang makapasyar kami iti lugar yaw. Ayun kayong tatang. Ipakadami ko lumasin kami kanilaya. Anya? Ay isa din nga iti pagnaudan nyo, anak ko. Ada nakita min nga apartment, nanang. Ijayan ti pagnaudan mi. Nasaysaya at matlaang no nakalasin kami. Tapno amumi ti tumakder iti bukod mi asaka. Ay kano day ti pangadang yaw, anak ko. Saan kami nga agad-gad ka ni nanang yaw? Nasayat matkit di day taaplano yo Agyaman tatang, di kayo madanagan. Takanayon kami to asumarongkar kada kayo. Uwan nanang, tatang. Kan mabalin nyo mo ti agpasyar iji pagnaudan minto. Alang arod anak ko. Kanayon kami nakasuporta kada kayo nga agasawa. Agyaman kami tatang, nanang. Kaano nga iti yaalisyo, anak ko? Intan bigat matlaang nanang. Tapno na ornos ton ti amin, sakbay ti panagtrabaho mi manan. Ano pa nga mi nagiti masapol agatangan mi akagawaan. Alang arud anak ko. Agsingsingpot kayo akanayon.
Lakay, itay pa'y aldaw apalpaliiwan ka. Awan pa'y gaganay gayam apulos. Ay, kasano ket Domingo ita poreng. Nagmalmal managururay akta. Impagarup ko no sumarungkar ni Markaw. Huwag nga agpaiso. Di mo't sumarungkar dito'y balay. Ay, awanan. Nakalipat na namin pinsan dya anak ta, manipod ng asawa. Ipamaysanan ti panawon na ita asawa na. Naitamot ti babalawag siya, no? Awanan dya anak ta, dandani di na kayat ti maisina kadata. Ita, kabalan na tanasaan amakita itinabayag a panawon. Wan nga ron. Oray umayla kumamat sumirip iti apagkanitaw. Tapno maamuan na mati sitwasyon ta dito'y apinanawan na. Naala, saan aday tati paglidayam siya, no? Ay. Mga nubi si dalaeng, iso asaan ang makaumumay. Di na pa'y kumustaan mo't na tao. Alangan mo't adata ti kanayon amapan iti pagnanaadanda. Umay tubot la day jay. Urayim laeng. Nala, umay kakit di manganan. Tapno, makainom ka ni ti agas mo. Nakasaganan jay makan iji kusina. Adakkel ti panakaikawami, idilimasin da Marco iti pagnaedan manang Emi. Ni siyano nga asawak tinalaos tiliday na. Gapota manipod limasin dagiti agasawa, saanan asim marungkar ti anak mi iti pagtaengan mi. Di na pa'y kumustaan ti amana. Saan may mutkit di anamnamaan ti kas iti sigod asup suportaran na kami. Taadakat nga ruden asawa na. Sa maysa, adapay mo tisang kabasit a pensyon ti asawak ayan anay mi. Kanayon nga rod nga andingayag ti asawak, takaslaawan apulos sa sarantaan nan, manipod idi saan na kamin asarsarungkaran ti anak mi. Agingga iti maysa nga aldaw. Lakay, awan mo't agas mo para manungal daw laangan tinabate. Sapay mabayag pa'y ti pensyon mo. Tanya nga ron ti maaramidan tangay no talaga nga awan pangalaan iti igatang poreng. Ibusiklatan ajay nabatay. Ay kasano nga ruden ngay dagiti sumarsaruno nga aldaw. Awan mo ti marikrik na kamadi iti bagay. Bay amon ag tumarak tumanon inton adan maikatang. Ha? Ay sana mabalin lakay. Day tatiin yun ay unay ti doktor mo iti maudi at check up mo. Ay katanya nga rin ti aramidan tangay. Mapanaklaan mangibagakan ni Marco. Anya? Sika ti mapan iti pagnanaedan da Marco? Wen, tamapanak mangibaga iti igatang mo iti agas mo. Ay. Awan mo't siguro ti makunana. Tamanipod limasin da.
Kat saan batan amang mangtad iti igatang mo iti agas mo. Italaang manan no kaskasanaw. Saan lang aroden ang makalaglag mapan kapay laeng? Kasapulan nga rod. Alangan ayuray ta ti panagtumar mo iti agas mo iti idadatag ti pinsyon mo. Makaamo ka nga ron ano kas ati kayat mo? Nalagaro tagpulos akon tapno makapana kon iti ayanda Marco. Amok nga dada ita iti balay da, ta Domingo ita, ket awad trabaho da nga agasawa. Nakapasyar kayo matnanang? Ay, wan anak ko. Amok ngamin nga awan obrayo ita, iso nga imayak. Manipod ngamin limasin kayo ket saan ka na nagpaspasyar iji balay. Pasensya kayo. Talaga abisi kami iti trabaho minanang. Ken, amoy mat nga do ti inasikaso mi ti panagalis mi ti pagnanay dan mi ita. Ay, wan anak ko. Maawatak. Ngam kailiw na kangamin una yun ni tatang mo. Bayan nyo nanang, tayo na dawayak, inak to pasyaran. Ay, un kayam, apay anak ka umay kayo. Anyat gagara yo. Eh, adang arud gagarak anak ko. Dandani nga minin maibustay agas ni tatang mo. Kat mabayag pa iti sumaruno a pensyon na. Saan ngamin ababalin nga aglangan nga agtumar? Ay sos, pasensya kayo nanang. Agbiyahe kami ngamin na mapan di Singapore ka ni bakat ko inton bigat. Ket kasapulan mi mo ti kwarta agastusan mi, kabayatan ti panagbakasyon mi. Uray manulaang anak ko. Taiso pa ya maigatang iti agas ni tatang mo. Ay iremedyo yung pailangan nanang. Narikat mo takisayak ti balunan mi a kwarta. Ang mga da kami tumot ti makamtod. Kasta ka di anak ko. Naalagarod. Padasak laangan ti umutang. No adda pagutangak. Huwag na nanang. Pasensya kayo na. Naira na kami mat nagbakasyon kami. Iso nga awan ti may pabulod ko a kwarta kada kayo. Kumusta nga iti ipapan mo iti ayanda Marco, Pureng? Kumusta ang dagitagasawa? Lakay. Nakagatang kamot iti agas kao. Naimbag man tanang tungmutlaang di anak ta. Saan ani Marco tinagapuan ti inggatang ko iti agas mo, Siano? Inutang ko da ito'y kani kakalumen. Anya? Kunakman no? Ay. Awanan, lakay. Saan tan ang mapangnamnamaan di anak ta? Oray no kastoy nga da emergency a pagkasapulan ta. Awan ka no ti maipabulod na. Tagbakasyon da nga agasawa iji abroad. Kasta ka day? Nabainanak pa'y lakay. Kaslaak sa bali at taong agpakpakaasi iti anak ta. Apay nga ta namin pinsan betan ang nagbaliw, manipod ng asawa. Ay, bayamon po rin. Kunakmut ngamin kan kaadikan mapmapan. Anya nga ita, di nakarkaro laang ang nagsakit tinakambaw. No kastamot laang ti mapaspasamak. Nasaysaya at sa ilakot ang di kakaisuna at talon ta. Tapno at da maidulin ta pangalaan ta no agkasapulan ta. Saan ayaday jay laang ang tinabat-bate ang mabalinta nga ipatawid ka ni Marco, Pureng?
Apay panunutan pay laang ti ipatawid taken kwa na. Panunutan tamutan at ibagbagita. Total, napaadal tamutan. Kat nagtaod iti naglakwan ta kadagiti daduma adagata ti inaramat na nagadal. Awan mo't siguro ti makunana no ilakotan ti nabatbati atalon tapno adamot pangalaan ta iti pagbiagta. Nang runa kat kasta ti kasasaad mo. Poreng. Nalpastan ti obligasyon taken kwa na. Di natanto pa'y amo at alyawan. Ay makapasakit laang itinakam no apay akas jay matan ni Marco. Sige. Adaken ka no day tati kayat mo, Poreng. Ang kasanaw no birukan nanto titawid na atalawn. Awan ti maaramidan na lakay. Takasapulan tamot ti pagbiagta. Iso anak kapag desisyon akon. Ilako kon ti kakaisuna atalon ta. Kumusta kayong tatang, nanang? Pasensya kayo ni taklangan nakapasyara. Sangsangpot mi ngamin ka ni Leia manipot iti panagbakasyon mi ija abroad. Ay awan pagdanaga Marco. Na nasaya at kamilattakan ni nanang mo. Ay, uwan gayam nanang. Nakabulod kayo ka diti kwarta ngayong gatang iti agas ni tatang. Ay uwan anak ko. Adamot nasaya at ti panagpuspuso na nagpautang ka na kami. Iso nagatang ko ti agas ni tatang mo. Kun nabayadak mo ton tinautang ko. Nay, nangalaan nyo ay. Naimbag man ta damot gayang pinagbayad yaw. Wan anak ko. Nakabayad akon. Kun addan madadaan nga igatang ko iti agas ni tatang mo. Tanaila ko menje kakaisuna atalon anabati ka na tayo. Anya? Inla ko yung jay talon? Kunakman no... Kunam no anya anak ko. Kunam no ipatawid mi kan ka day jay atalon. Poreng. Di naklapdan siya no. Pangaasim. Nanang? Talaga nga ipatawid mi kumaday jay kan ka. Kas iti na ibagamin idi. Nga maawan mabalin mi. Basta apol nga inlako mi titalon. Tapno adda pagbiag mi. Saan nga min nga umanay ti sangkabasit a pensyon ni tatang mo para kada kami. Nang runa kat adda agas na amasapol amagatang akanayon. Pasensya kan Marco. Dahil tilaangan tinamnamaan mi kan dinanang mao. Narigat mo't akanayon kami nga agpakpakaasi nga umutang iti sa bali at tao no adda pagkasapulan may. Pasensya kayo no jak nakatultulong iti kalabas tatang, nanang. Awan ti rumbang nga idawatam iti pasensya Marco. Saan na kami nga obligasyon iti amam? Napaadaldakan. Kat day ti obligasyon may kas naganak mo. Ngam saan mo nga obligasyon asubadan ti na ipaaymikan ka? Nanang? Saan na kami napanunutan? Kan maudi mo tanday jay apanagdawat may ititulong kan ka. Umdas mat siguron para kada kami iti amam tinapaglakwan mi iti talon aginggat adda kampay la ito'y abiyag. Kante importante, saan nga aglangan nga agagas ti amam, tapno umatid dugpay ti biyag na.
Poreng bakit? Amo ka nang rikna ni Marco, gapo ka dagiti insawang mo kuana. Pasensya kan lakay. Jak nalapdan ti bagik. Nagsakit ngamin a panunutan, akas lata kakaasi nga agkid-kid daw iti tulong ken kuana. Poreng. Wan amok, saan na ta nga obligasyon? Ngam ti anak, no tumulong man kadagiti naganak na. Saan nga obligasyon dayjay? No di kat panangiparik na iti pamatag na kadata. Kasla kami namin pinsan alinipat na asi bibiyag tapay anaganak na. Ala, baybay amon Poreng. Bareng makaamiris babaan ka dagiti nangeg na nga insawang mau. Ket agsublento metlaang ti sigod a panangipatag ken panangilala na kadata naganak na. Sapay ko masyano. Jakmet kayat ti pumanaw ito'y abiyag nga daim-im pa nag-asakit tinakam kan kuana. Sapay ko mahata makaamiris nga agpaiso. Bayat asi bibiyag tapay nga agpadpada. Nagsakit para kanyak, kas may nga ina, tinakitak asaan a panangilalakada kami ti anak mi, manang Emmy. Saan kami met nga agdep-depender kan kuana? Dagiti babasit abanag a maipaay na kada kami, kat dakkelan abanag, ken pakaragsakan mi kas naganak na. Ngam nagbalin akarit kanyak tinapasamak. Ingka gumaak tinagpanunot iti pamuspusan, tapno saan kaminto nakaslaka kaasi iti asawak, no adda pagkasapulan mi. Nang runa ket adda sakit ti asawak, asaan na arumbeng a mabaybayan. Kinapudno na, nasakit met tinakam ko anang ilako iti kakaiso na atalon mi, nga ipatawid mi kumaatalaga ken ni Marco nga anak mi. Ngam awanan ti amukpay asabali awagas, tapno masiguradok ti pagbiag mi nga agasawa. Manipod day di apagteng, jakmeten ni namnama pay nga agpakita ti anak mi. Ngam nagbidutak, tasipod idi, kanayon meten asumarungkar ni Marco. Kat impariknana ti nalaos a panagbabawi na, iti naaramidan na iti kalabas. Gapo iti dayta, ininot met anapunas ti rimusing asakit tinakam ko kankwana. Kat nagsublimat laengen iti sigod ti amin. Jakmet kayat agapo kanyak, kat agbanag asaan anasaya at ti pagtungpalan ti anak mi. Nang runa, tada pamati tayo a Pilipino, nga awan tinasaya at apagbanagan ti maysa nga anak, no pinagsakit na tinakam dagiti naganak na. Sapay kumata nakaibati iti adal ti pakasarita ak manang. Agyaman ak unay, to'y pagayam mo, puring. Pagayam ko a puring, wenno nanapuring ko nakmanlaangan. Kabayatan nga ikan biag mi ti padas mo, nagsakit mo't ariniknak tinaaramid ti anakyo kada kayo. Pudno ti kunam asaan nga obligasyon ti anak ti agsubad iti naganak. Ngam no aramidan naman ti tumulong, saan ama ko na nga obligasyon dayjay, no diket gapo iti panangipatag na kada kayo anaganak na.
Bilibak met iti nalaos apan ang ipatag mo iti asawam na napuring. Ta inaramid mo ti amin, tapno mapaatidog mo pa'y ti biyag na. Sapay kuma taagtultuloy tinasaya at alinangan yon iti anakyo. Kat amok akanayon na kayo at harabayan ti Diyos, gapu iti kinasaya at yo ataw. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo. Iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya.